Shwmae, dwi'n dod i chi, Adam Jones ydw i, a dwi'n sefyll fel swyddog yr iaith Gymraeg. Y reswm dwi wedi dewis y castell fan hyn yw am nifer o'r symau, a'r reswm penna yw i bod yn symboleiddio rhywbeth yn i'r Cymru. Mae'n symboleiddio brwydr cyson sydd wedi bod i achub ein diwylliant ni, i warchod ein iaith ni. Ac byddwch chi fethol i fel swyddog yr iaith Gymraeg, byddai rhaid sicr yn brwydro dros yr iaith Gymraeg, ac yn sicr yn barod i wneud unrhyw beth o'r gallai dros yr iaith. Ydych chi'n dysgu Gymraeg? Are you learning Welsh? Do you feel that you can't progress your skills further because the lessons don't allow that, because the lessons are always at the beginner's level? One of my pledges is to enhance and increase the provision of Welsh lessons for Welsh learners, and also to establish a Welsh Learners Eisteddfod, so that Welsh learners can also gain the confidence and participate on a public stage using the language. Dwi'n sefyll fan hyn tu allan i'r hen goleg yn Aberystwyth. Mae'r hen goleg wastad wedi bod yn bwysig i addysg Gymraeg yng Nghymru. Ond mae rhaid i ni mwy yn Aberystwyth. Oes mwy o ddarpariaeth Gymraeg ar gael, ond does ddim ddigon. Un o fardd ddiwydion ni yw sicrhau mwy o gyfleoedd i ddysgwyr ac i fyfyrwyr Gymraeg. Ydych chi wedi cael digon o dicder y llwyfacheti tuag at fyfyrwyr Gymraeg? Wastad yn pigo bai ac yn pwyntio bys ar fyfyrwyr Pantycelyn. Beth olwch chi, byddai'n sicr yn sefyll yn gadar yn ei herbyn nhw.